Good morning, students. Today we are studying the case of calculation of median in case of unequal class intervals. As you know, unequal class interval series is that in which the class interval is of different size. Like in this case, first class interval size or magnitude is 10. That of second is that of 30. Third class interval's magnitude is of 30. Fourth class interval size is 20 and the last class interval size is 10. So we can see it as unequal class intervals. We have to calculate median. We do not need to convert unequal class interval into equal class interval before calculating median. Same we used to do in case of mean. We would not convert unequal intervals into equal. Same is the case of median. Theoretically, it is not required. If you wish, you can. Otherwise, it is not required to convert unequal class interval into equal class interval. Right? Right? So let's write down the question. Calculate median. You're given x 0 to 10, 10 to 20, sorry, 10 to 30, 30 to 60, 60 to 80, 80 to 90. F 5, 12, 28, 10 and 5. As we can see, data is already arranged. So first step is done for you. Let's proceed with the second step, which is calculation of cumulative frequency. So 5 as it is, 5 plus 12, 17 plus 28, 45 plus 10, 55 plus 5, 60. And देख लीजिए, it will come out to be 16. Yes, Krishna, you are 10 minutes late in the class. M, size of n by 2th item, that is 60 upon 2th item, which is 30th item, size of 30th item. Now, 30th item lies in 45. Therefore, median class interval is 30 to 60. यहाँ तक कर लीजिए. Garv has entered very late in the class. What about you, Garv? So this is median class interval. Write down the interpolation formula of median, which is n plus n by 2 minus cf upon f into I. Right? So L, this would be our L, lower class limit of median class. This would be our F, frequency corresponding to median class. This would be our CF. CF preceding to median class interval. We'll put the values in the formula. L, साथ साथ बेटे करते जाइए. n by 2 हमने फाइंड आउट कर लिया है, 30 है. CF 17, F is 28, I 60 minus 30. ये ध्यान रखना है यहाँ पर मीडियम क्लास इंटरवल का ही साइज लेना है क्योंकि अनइक्वल है ना क्लास इंटरवल्स. सो कौन सा लेना है? 10, 20, 30. दैट ऑफ मीडियम क्लास इंटरवल व्हाटएवर इट इज 30. सो सॉल्व इट. थर्टीन इंटू 30, 390. 390 को 28 से डिवाइड कर दीजिए. And the answer you send me in the chat box.
after you get the answer, you have to see whether your answer lies in the median class interval or not. Right. It's 43.9. Take your time, complete it. Now the answer to the previous question, 43.92. Now moving ahead with the next case, which is cumulative frequency series. So you know that cumulative frequency is the one which is given in less than or more than form, right? So here is the case of less than series. So in case you are given cumulative frequency series, first step is you have to convert it into simple frequency series. ठीक है, हमें उसको simple frequency series में convert करना पड़ेगा. आप note down कर लीजिए. Calculate median. Note down the question. You are given wages. Yes, Krish. You have any doubt बेटे? नो मैम, वो आपने बोला था ना रीजन करने के लिए. Okay, now lower. मैं लोअर कर लेता हूं. So less than 10 के इंटरवल से less than 90 तक है. Number of workers 10, 25, 50, 90, 120, 140, 150, 156 and 160. So evidently it is cumulative frequency series. So this would be X variable. This is CF. लेस देन के साथ जो फ्रीक्वेंसी होती है वो हमेशा क्यूमुलेटिव होती है. ठीक है, यहाँ पे लिख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको इसको सिंपल में कन्वर्ट करना है. फर्स्ट स्टेप, यू हैव टू फाइंड आउट क्लास इंटरवल्स. सो इसको हम अपर लिमिट मानते हैं जब भी डेटा लेस देन में होता है. सो फर्स्ट क्लास इंटरवल वुड बी 0 to 10 क्योंकि 10 का इंटरवल है आगे. सो इट्स एन इजी गेस. 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70, 70 to 80 and 80 to 90. Last would be 80 to 90. Next is bete F. We have to calculate frequency from cumulative frequency. The rule is first as it is, then higher minus lower. 25 minus 10, 50 minus 25. So you can do it on your own, in your own notebooks. This comes to be your second column, that of frequency. The data is arranged. We will calculate CF now. Sometimes what happens, we consider this as CF. Of course, बेटे जब हम CF find out करेंगे वो सेम ही आएगा, लेकिन फिर भी मिस्टेक्स अवॉइड करने के लिए हम एक और कॉलम एक बारी एफर्ट कर लेंगे. उससे एक तो हमें पता चल जाएगा कि हमने ये ठीक कैलकुलेट किया है. ठीक है, इंस्टेड ऑफ क्रॉस चेकिंग और दोबारा कैलकुलेशन करने की बजाय आप CF में ही चेक कर लेंगे. इट वुड बी सेम. ठीक है, दूसरी बात, मीडियन में फॉर्मूला में जब हम वैल्यूज पुट करते हैं तो कई बार तब गलती हो जाती है अगर हमने इस फॉर्मेट में क्वेश्चन नहीं लिखा होता या सोल्यूशन नहीं लिखा होता. सो वो भी अवॉइड हो जाएगा. सो इसी से क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हम फाइंड आउट करेंगे. इसको मत चेपिए, इसको दोबारा से करिए. सिंपल प्लस है, बचपन से हम करते आ रहे हैं तो डरना नहीं है बिल्कुल भी. Our mind knows everything. It is only our fear which clouds our thinking. ठीक है, दिमाग में सब कुछ पता होता है, सब कुछ सुना होता है, सब कुछ किया होता है. ये जो दिमाग में हमारा जो फियर होता है ना, वो हमारी थिंकिंग को क्लाउड कर देता है. Size of n by 2th item. N here is 160 divided by 2, that is 80th item. 80 lies in 90. So underline कर दीजिए, ये हमारी मीडियन क्लास इंटरवल आ गई.
this would be our L, this would be our F, and this sorry, would be our CF. So I'm skipping the formula part, but you do write down in your notebooks L plus N by 2 minus CF upon F into I, right? So this is 30 divided by 4, 7.5. So the answer is 30 plus 7.5 rupees 37.5. We can see it lies between 30 to 40. So hopefully it would be correct. Yes. So better, this is again cumulative frequency series, right? You are given the data. It is given in more than form. We are asked to calculate median. So the first step is to convert this into class intervals. We know जब more than में होता है तो ये जो value है इसको हम lower limit लेते हैं, next को upper limit. So हमारी first class interval आ गई 75 to 85. Then 85 to 95. ठीक है, ये हमारी क्लास इंटरवल्स आ गई 125 to 135. Last would be 145, more than 145 है ना, so it would be 145 to 155. Then beta, this is cumulative frequency. We have to convert it into simple frequency form. For that, higher minus lower, 150 minus 140, 140 minus 115, 115 minus 95, 95 minus 70, 70 minus 60, 60 minus 40, 40 minus 25, and last as it is. ठीक है, तो अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी एज इट इज नहीं चेपनी बेटे, क्योंकि वो जो क्यूमुलेटिव, ये जो हम फ्रीक्वेंसी क्यूमुलेट करते हैं ना वो लेस देन फॉर्म में करते हैं, ये मोर देन फॉर्म में क्यूमुलेटेड है, ये उल्टी गिवन है, तो हम एज इट इज नहीं इसको पेस्ट करेंगे, हम दोबारा से फाइंड आउट करेंगे. हमने रूल ये बनाया है कि हमने 3 कॉलम्स रखने ही रखने अपने बना के खुद. 10 10 plus 25 35 plus 20 plus 25 plus 10 plus 20 plus 15 लास्ट एज इट इज आ गया, सेम आ गया 150. तो हमारा मीडियन, हमारी CF या ये फ्रीक्वेंसी करेक्ट है. फॉर्मूला पुट करेंगे, साइज ऑफ n by 2h, साइज ऑफ 150 over 2h, 75th item, 75 lies in 80. So this would be our median class interval. This is our L, this is our F, this would be our CF. So putting the values in the formula, L plus n by 2 minus CF upon F into I. I is 10 here. So ये 20, 200 divided by 25, 8, 105 divided by plus 8, 113 मेरे अकॉर्डिंग आंसर आ रहा है. ठीक है, रुपीस, रेस्ट यू सी. Okay, this is 2
775 minus